بكل لغات العالم نحبك يا رسول الله. alakira an b'i fɛ I kanu ma yɔrɔ la. Sayıçinte Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Eu amo o profeta Muhammad. Te amamos, mensajero de Dios. We love Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. Tukukunda mtumike wake. Ti amo profeta Muhammad, pace e benedizione su di te. Turagukunda intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo amo profeta Muhammad, la paz de Dios sea con él. Mit liebe dich o Gesandter Allahs. ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកយ៉ារ៉ាស៊ូលឡោះ Men sizni yaxshi ko'raman ya Rasululloh. Kami menyintaimu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunataka miago chede. Nous t'aimons au prophète d'Allah sallallahu alaihi wasallam. Maya garchu Nabi sallallahu alaihi wasallam sanga. Ti amo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अति मोहब्बत करता हूँ. Bëgg nañ la yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te amamos, oh mensajero de Allah. Biz seni seviyoruz ey Allah'ın Resulü. We love you O Messenger of Allah. Kububenanis ka, hay Nabi Ami Muhammad.